Mae eich asesiad anghenion yn sgwrs am sut y gall eich anabledd neu gyflwr iechyd effeithio ar eich astudio a'ch dysgu, a sut gallwn ni gael y cymorth cywir i chi lwyddo ar eich cwrs. Ar ôl eich cais DSA gael ei gymeradwyo, bydd un o'n darparwyr asesiad anghenion yn cysylltu â chi i drefnu cyfarfod. Byddant yn gwneud ei gorau i sicrhau ei fod ar adeg sy'n gyfleus i chi, a gallwch ddewis a ydych am gael y cyfarfod yn bersonol neu drwy alwad fideo. Yn y cyfarfod, byddwch yn siarad ag aseswr anghenion. Nid yw'n feddyg, ond yn hytrach yn arbenigwr hyfforddedig a fydd yn gallu deall eich anabledd ag anghenion cysylltiedig â chwrs. Os nad ydych yn siŵr pa fathau o gymorth a allai eich helpu yn ystod eich cwrs, bydd yr aseswr yn canfod hynny drwy drafod anawsterau sydd gennych o ganlyniad eich anabledd neu gyflwr iechyd. Byddant hefyd yn gofyn am unrhyw dechnoleg neu gymorth arall sydd wedi eich helpu yn y gorffennol, ac yn egluro'n glir yr argymhellion y maent yn ei gwneud a pham. Ychydig ddyddiau ar ôl y cyfarfod, bydd eich darparwr yn anfon eich adroddiad asesiad anghenion atoch. Byddwn hefyd yn adolygu hyn ac yn anfon e-bost atoch i gadarnhau pa gymorth sydd ar gael i chi. Os nad ydych yn cytuno ar argymhellion, neu yn teimlo bod rhywbeth wedi ei fethu, gallwch godi hyn gyda'ch darparwr. Os bydd eich amgylchiadau newid yn ystod eich cwrs, gallwch gysylltu a'ch darparwr asesiad anghenion i ofyn am adolygu eich anghenion cymorth. Byddwn hefyd yn anfon arolwg atoch yn gofyn am eich profiad. Byddem yn gwerthfawrogi'n fawr unrhyw adborth defnyddiol ac adeiladol sydd gennych i ni a'ch darparwr asesiad anghenion i'n helpu wneud gwelliannau i'r gwasanaeth a ddarparwn.